Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi Dimans le 7 Desanm 2025. Me dabor, annou vwar ki annan dan gran tit. Dan bilten tanto, plizyer krwayan e viktim lensidan leksplozyon CCCL in asiste en lanmes pour komemor 2 an depi sa leksplozyon. Set kamera sirveyans in ganny enstale lo Ile Moyenne avek bi pour detekte bann aktivite ilegal ki arive dan Park Marin Sainte Anne. En trantenn zenn manman ansanm avek zot zanfan in zwenn dan aktivite Nwel. Nou vwar bann detay sa bilten. Bann viktim lensidan leksplozyon CCCL e plizyer lezot in zwenn dan en lanmes bomaten pour remersye Bondye ki'n avek zot depi ki lensidan leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm 2 zan pase, 2023. Sa servis ti fer Providence. Frer ek ser, alor ki nou pe rapel nou sa moman ki Senyer i vini, sa nou Senyer ki ranpli avek mizerikord, annou enplor li pour ki i donn nou lafors, ki i donn nou kouraz pour nou kapab travers sa moman ki nou pe viv. Annou priy pour nou menm isi prezan, pour lemonn antye, e nou mazin dan fason partikilye lakominote isi, e osi bann fanmir ki'n perdi zot pros dan bann dezas natirel dan nor nou zil. Annou fer monte ver Senyer nou lapriyer. Zisteman, lo sa size, ozordi i fer 2 zan depi sa leksplozyon kot depo CCCL Providence. Dan en mesaz pour sa lokazyon, Prezidan Dokter Patrick Herminie in note ki swivan sa trazedi, Sesel in reste ini. I azoute ki in ganny bokou sipor avek kominote enternasyonal. Mesaz Prezidan i kontinyen an dizan ki lotorite i rekonnet ki prosesis gerizon i kontinyen. E i annan alor ankor bokou pour fer pour siport bann viktim e pour anpes en lot lensidan parey arive. Prezidan i anonse ki kreasyon en komisyon lanket pour determin sirkonstans sa leksplozyon avek bi fer keksoz pli kler e ranforsi sekirite dan kominote. Mesaz Sef Deta i mansyonn trwa dimoun ki ti perdi zot lavi swivan gro lapli lavey sa leksplozyon. Sa se Dorothy Lafortune, Hakim Antoine e Hyacinthe Napoléon. Pour reste lo en size prezidansyel, dan son premye misyon aletranze, Prezidan Dokter Patrick Herminie in zwenn dirizan Lemirat Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Pandan sa rankont, Prezidan Herminie in eksprim son lapresyasyon pour sa sipor ki UAE in donn Sesel pandan plizyer lannen dan plizyer domenn. Sa i enkli devlopman lenfrastriktir, lenerzi renouvlab, lasante, ledikasyon e sekirite maritim. Bann sipor ki'n anmenn bokou benefis pour pep Seselwa. An regardan ver lavenir, de lider in reafirm zot langazman pour elarzi kolaborasyon ant le de pei. Sa i enkli ledikasyon, sekirite maritim, lenerzi e devlopman teknolozi. Bann zonn ki donn lapriyorite i enkli lenerzi, konstriksyon nasyonal, ledikasyon, sekirite maritim e devlopman teknolozi. Lotorite Park ek Zarden ek Ile Moyenne Foundation in finans e enstal set kamera sirveyans lo sa zil. Lobzektif se pour amelyor lefikasite sirveyans e proteksyon Park Marin Sainte Anne. Dan en pti seremoni kot baz loperasyon maren Lotorite Park e Zarden, Perseverance, bann envite in ofisyelman vwar en pe bann zimaz sa bann kamera. Lo Ile Moyenne i aprezan annan set kamera sirveyans. Lenstalasyon sa bann kamera i avek bi pour amelyor konservasyon dan Park Marin Sainte Anne ki anfas Ile Moyenne. I annan enn ki vin towards Sainte Anne, e sa i les nou vwar bann landrwa ki ase popiler pour snorkeling e okenn aksyon ilegal ki pe arive. Sa de lans i vreman enportan pour torti dan Sainte Anne Marine Park, so nou war tou bato ki pe antre dan sa bann lans. From there, i anvoy en mesaz through Earth Ranger e i met sa bann detay an plas. Pour en legzanp, eski sa i en threat ki nou'n war? I kapab alarming, be selman pa en threat, parey i kapab en torti ki pe monte. From there, i pou poste en portre, sa ki'n ganny detekte par AI konman en keksoz ki pe arive. Dan son ladres kot seremoni pour ofisyelman vwar en pe zimaz sa bann kamera, Konseye Spesyal Minister Lanvironnman, Klima, Lenerzi ek Resours Natirel, Dennis Matatiken, ti soulinny lenportans sa bann kamera, sirtou dan sa lemonn ki pe evolye e met presyon lo nou lekosistenm. Real-time monitoring, rapid response, and data-driven decision-making have become essential. The installation of these advanced CCTV surveillance systems is a strategic investment in the future of conservation. It demonstrates a forward-looking approach that embraces innovation and recognizes the vital role of technology in protecting our ecosystem. Se Ile Moyenne Foundation ki'n donn sa bann kamera sirveyans Lotorite Park ek Zarden. Sa bann kamera i avek bi pour detekte bann aktivite ilegal e answit bann zofisye i kapab reakte pli vit. Sa bann kamera i bann dernyen teknolozi ki kapab permet nou anmas lenformasyon vizyel, me osi parler i donn nou alert akoz sa sistenm kamera avek son teknolozi konekte avek nou Earth Ranger system ki kapab permet nou, via nou command center, donn lenformasyon nou bann rangers e deploy zot dan en fason efektif e fer sir pour dir nou bann park i ganny zere dan en fason efikas. Avan sa, nou ti ganny zis telephone call avek bann dimoun ki reste dan park oubyen bann boat operator. La nou bann kamera pe permet nou kapab ganny sa bann lenformasyon right there and then, live, e nou war bann keksoz ki pe arive e nou kapab reakte. Me osi nou servi li pour anmas lenformasyon syantifik. Par egzanp, i annan landrwa kot nou pe vire, kot i annan bann lans, kot torti pe monte, nou kapab capture, konnen kan torti in monte, kan in desann. Msye Cedras i donn serten legzanp bann deteksyon aktivite ilegal ki zot in fer an servan sa kamera. Ti annan en bato ti pe lapes, nou capture son, en bato ki'n ganny anrezistre avek SFA, e nou'n vwar son registration code. Nou'n kapab follow up e entersepte pour dir, oubyen pli tar, al ver sa bann dimoun pour dir ou ti pe lapes sa marine park, nou'n capture ou, akoz ou pe fer li. Nou ti annan bann letan kot ti annan bann son ki ti pe tro for, dimoun pe zwe lanmizik pa for dan park, ki disturb bann kliyan lo bann zil. So nou'n kapab capture sa akoz nou kamera pa zis capture vizyel, me osi capture bann son. Dan lepase, nou ti war zis rezilta, kouran in ganny kraze. Apre nou ti al rode si en dimoun in vwar, si pa'n vwar, pran lanket pour vwar ki mannyer keksoz. La, nou pe kapab capture sa right there in real time pour nou kapab pran aksyon neseser. Msye Matatiken in ankouraz le de lorganizasyon pour kontinyen travay ansanm pour proteksyon lanvironnman. Ladministrasyon distrik La Digue in rekonnet bann zonm e zenn garson pour demontre zot lapresyasyon pour zot zefor, kontribisyon, kouraz, determinasyon e sakrifis ki zot in fer dan lakominote La Digue. Sa i tonm dan kad selebrasyon pour bann zonm ki'n ganny selebre le 19 Novanm sa lannen. Se ti dan en pti seremoni kot restoran Avalanche ki anmennen pour La Digue Rocky Rani, administrater distrik Barbara Baralon e direkter lekol La Digue Michel Madeleine ti prezant bann zonm e zenn garson avek zot token. Par egzanp, pour bann zonm ki'n ede pandan bann ka dirzans pour fer ladiferans dan lakominote, bann zenn garson talante ki'n fer byen dan CJSOI, zwe mizikal e bann pran zot letid lo en pli o nivo. Parey Ibrahim Adrien, en zenn garson aze 21 an, ki'n kalifye konman en ansenyan matematik lo nivo segonder. Administrater distrik La Digue Barbara Baralon i dir ki sa pou en aktivite anyel ki pou organize tou le lannen. Depi ler mon fini mon letid, mon'n retourn lo mon zil La Digue, e mon pe ganny kantite sipor avek mon bann ansyen ansenyan, e osi fanmir, e lakominote osi pe donn mwan kantite sipor lo mon sikse. Pour bann zenn Digwa, mon ti a kontan dir zot kontinyen persevere, espesyalman bann garson ek bann zonm, e nou konnen bann zonm i pilye nou lasosyete, pilye dan fanmir, kontinyen travay dir dan lekol e dan lakominote osi, dan lafanmir, kontinyen montre zot rol konman en frer, en tonton, ouswa en neve, e en papa ouswa en boper, kontinyen donn zot tou, zot mye, ki fanmir ava ere e ki nou ava viv an pe ansanm dan larmoni e dan linite. E mon byen apresye, e pe donn mwan en kouraz, en lenspirasyon pour mon kontinyen prospere avek mon letid, kontinyen avans pli devan, kontinyen ed mon bann zenn Digwa dan zot letid, e ki nou ava ganny bann meyer rezilta demen, ankor dan 2 an, maybe, ankor dan 1 an, kekfwa lekol La Digue ava ganny bann bon rezilta parey ti abitye ganny oparavan. I pa'n posib pour nou kapab onor tou, Me selman sa i pou en aktivite kontinyel ki nou pou kontinyen lannen prosenn, akoz nou vreman fyer pour nou bann zonm e zenn garson, akoz zot montre lanmour dan zot fanmir, zot travay dir dan zot landrwa travay, e ler nou regarde, zot menm aport zot soutyen dan kominote, dan lasosyete an zeneral. E pour sa, nou le remersi zot pour zot zefor ki zot fer, zot kouraz, zot sakrifis ki zot fer pour ki keksoz i kapab progrese dan lasosyete. En trantenn manman avek zot zanfan in zwenn dan en parti Nwel. Sa en aktivite ki Health Foundation in organize anba zot proze, sorry, Stay and Play. Sa aktivite in fer kot Bibliotek Nasyonal. Nwel i en letan festivite kot manman, zanfan, zanmi e fanmir i pas bann moman agreab ansanm. Pour sa bann zenn manman avek zot zanfan, in war zot antoure avek lezot dimoun dan kominote pour fer sa aktivite en moman spesyal pour zot. Sourir lo figir sa bann manman e zanfan ti ase pour montre ki zot apresye sa moman ki zot pe pase ansanm. Ti annan diferan aktivite, tel konman lakoutir, pour fer bann lobze artizanal, bann zwe e osi lesanz kado. Stay and Play Project i en proze ki donn lespas e sipor bann zenn manman ek zot zanfan pour zot aprann konekte e selebre ansanm dan lanmour avek lazwa. Chairman Health Foundation, Lorea Rasoul, i dir akoz zot in vin avek en tel linisyativ. Christmas party nou fer li tou le lannen. Health Foundation ganny 3 an an Novanm, se nou trwazyenm Christmas party sa lannen. E nou pe fer li as to help bann zanfan ki'n vini throughout the year. So sa lannen nou ganny nou 30 Stay and Play ki nou fer Perseverance, Anse Royale ek Praslin. E prezan sa lannen nou ti pe, pour sa lannen Christmas party nou fer li National Library, akoz i en landrwa ki vreman gran, i fasil, manman i kapab vin fasilman. E nou sipoze annan nou apepre 30 manman ki'n vini, teenage mothers, e en pe plis ki 30 zanfan, akoz i annan zot ki annan twins, oubyen i annan zot ki annan deza de zanfan. And we do it to celebrate Christmas as every child should be celebrating. Sa lannen, so nou pa imagine fer 30 diferan Stay and Play. E i donn zot en sipor, en sipor ki kapab deza zis antre zot, napa zizman, napa stigma. Apre nou as bann profesyonnel, nou kapab ed zot, profesyonnel lasante, social worker, psychologist ki nou bezwen, et cetera. Nou travay osi pour nou edik zot pour vin paran, ki mannyer pour zwe zot zanfan, ki mannyer pour lir, ki bann benefis. E apre nou annan donasyon osi ki ede pour zot kapab fer zot lavi avanse. Si zot bezwen tourn lekol, nou la osi, si zot bezwen rod en lanplwa, nou sey rod diferan keksoz pour zot kapab avans pli byen dan zot lavi. Mon krwar i en keksoz ki enportan, e zot konnen, i annan manrmay ki nou konn depi 3 an. I annan zanfan nou war zot ansent, zot in vin ek zot baba, so nou war keksoz i avanse, mon krwar i en keksoz, zot konnen it's a safe place, I would say. Fanmir osi kapab, ler pran kontak ek nou, e zot konnen ki nou kapab ede dan nou kapasite osi, dan sitan nou kapab fer, se en keksoz ki nou sey fer, definitivman. Health Foundation in osi dir ki zot in organiz sa aktivite akoz i zwe en gran rol dan lavi sa bann zenn manman e ki zot pe ekspekte kontinyen avek bann aktivite parey a lavenir. Dan nouvel spor aprezan, dan match volleyball yer, 3 set lo 0, New Boys i bat Beau Vallon dan Palais des Sports. Annou swiv bann pwen for sa match dan sa reportaz. New Boys, enn bann nouvo lafors volleyball Sesel, ti pe zwe kont Beau Vallon dan Nor, enn bann lekip ki annan en zoli koleksyon lakoup. Pour Beau Vallon, Gaël Joubert i pase, i met boul ater ek lafors. Larepons New Boys ti vin vitman apre, Corey Toussaint i rann laparey ek en latak pwisan. Panagari set, zoli pour Larame ki fer konte. Me toudmenm, Beau Vallon ti kole lo 15 e New Boys ti montre zot lafors pour zot pran set 25 lo 15, en lekar 10 pwen. E la problenm Beau Vallon ti dan zot resepsyon. Legzanp, blok pa kordinen, resepsyon pa'n ekspekte, e Joshua Bell i fer tranble kort. Dezyenm set, keksoz pa tro sanze, Beau Vallon ti dres en pe, pa bokou, lo term resepsyon, me toudmenm lekip New Boys ti kontinyen fer pwen. Ankor la lo servis Joshua Bell, defayans Beau Vallon ti evidan. Joey Valmont i swiv zwe byen, i atak par deryer ledo Bizou e i pase dan blok Neo. E la lo skor 25-19, ankor se Neo Boys ki ti pli siperyer dan sa set. Trwazyenm set ki ti osi dernyen set, parski Neo Boys ti touy sa match dan sa set. Boniface lo servis, resepsyon Beau Vallon sa fwa si i marse, me blok Neo i pez boul Marlon byen lo kort. Me lo latak swivan, Marlon Esparon i rann Neo Boys laparey letan i blok Anthony Pierre. Neo Boys ti pa'n zwe fasil, kot zot ti santi ki zot lo semen laviktwar. Pour Beau Vallon, zoli servis direk sorti kot Laramé. Me Neo Boys ti tenir for, servis Laramé pa penetre lot kote kort, Neo Boys i pran sa set 25-15. Pa pou dir ti have fun akoz nou pa anvi abes nou oponan. Selman ti en pti pe mwens presyon lo nou konpare nou dernyen game. Selman nou pe travay lo la, nou pe an preparasyon pour lannen prosenn. I en konmansman. Wi, nou annan en defayans ozordi, nou napa nou libero. Petet sa ki'n fer nou resepsyon pa byen marse, me par kont mon santi pour dir as game ki'n improve, in ale, nou'n annan en gran improvement, e nou'n kapab met konfyans avek sa bann zenn zwer, zot in delivre, e nou kontan sa. Nou pou aprezan retourn lo en size konsernan sa leksplozyon 2 zan pase, le 7 Desanm. Apre 2 zan leksplozyon CCCL, sa ki paret normal pour bokou, pour serten ankor en kosmar. Sak fanmir, endividi, biznes, lotorite in fer sa ki zot kapab pour soulaz sa group dimoun ki'n ganny afekte. Apre sa 2 zan, nou revwar en pti pe mannyer Cascade in sanze apre sa leksplozyon. Dan Providence, Petit Paris i reste sa landrwa okipe kot toulezour bokou keksoz pe deroule. E sa malgre sa trazedi le 7 Desanm 2023. En levennman ki'n mark kominote Cascade an antye. Le 7 Desanm 2023, lekel ki ti pou mazin sa kalite senn? Kantite dimoun in perdi bokou. Serten lakaz ti nepli annan twatir. Sa ki plafon ti'n kouver zot, lafnet grennen, parmi plizyer lezot sitiasyon. Sa i letan ti ariv en leksplozyon kot CCCL, granmaten le 7 Desanm. Pandan tou sa letan, setaki in seye dan fason ki zot kapab pour zot lavi retourn normal. E mazorite landrwa in preski dir retourn normal. Anmenmtan ki serten ankor pe fer serten travay lo zot batiman. Kot bann lakour, serten lakaz de trwa vit ek lafnet, e annan landrwa ni enn napa, selman en rido anpandan. Apre sa 2 zan, serten dimoun i dir ki zot pe viv dan lensertitid. Samuel Gappy son lakaz ti ganny en kantite domaz. I fer resorti ki'n ganny sa lasistans 1 milyon roupi ki ansyen gouvernman ti promet. Mon lakaz kraze, bon, defe bon pe. Mwan, mon ti anvi renouvle mon lakaz, me planning ti dir fodre met, pull it down, met ater. Annefe, pandan sa 2 zan, ki mon'n gannyen, mwan personnelman, 25 000 roupi. Sa 25 000, mon ti annan de televizyon, tou de aret marse. Mon pran lanmwatye ladan, mon aste en televizyon. Mon pran lanmwatye, mon donn mon garson, li ti ganny defe dan son lizye. E i ankor pe trete avek Miot Hospital ozordi. Son lizye pa 100 poursan, apepre 80, se pa menm si i arive. I ankor pe trete, kantite larzan in depanse. Mwan, mon 8 mwan edmi, mon dormi anba lavarang. Lo en lili anba lavarang, bann dimoun kot SIA partou ti vin vizit mwan, kot housing. Zot ti war mwan pe dormi anba lavarang, mon vini, mon dormi, mon lili ti anba lavarang, mwan, dan lafreser. Pour mon laz, la mon ganny 73 an, pour mon laz, mon pa ti ekspekte pour dormi, akoz lakaz pa ti bon, pa ti kapab dormi ladan. I koule, i kase, i kapab tonm lo ou, bann tol. E mon garson, li ti fer en laranzman ek en pti bout, i ti aranze fer lasanm pour li dormi ladan. I ti napa landrwa pour li ale osi. Sa 1 milyon ki ti dir pour donnen, be mon'n espere. Lannen in fini, lannen in ale, lot in vini, lot in ale. Fek gannyen sa lannen, si pa Mars oubyen Avril sa lannen ki nou'n gannyen. Ganny sa milyon. E milyon pa'n ase, prezan ler mon'n rod loan ek labank, mon pa'n gannyen mwan. Pa pou donn mwan. Ler mon'n pas sa later lo mon garson. Mon donn li, mon dir, be ou ankor zenn, mon frer. Debrouye. E selman lentansyon mon ti pou donn li menm, akoz toulede mon garson avan mon'n donn zot ase. Pour zot, mon'n gannyen pour zot. Be li osi ti pou ganny sa menm. Mon ti anvi donn li antye. Mon pa ti anvi donn li anvi kraze. E kwa fer, mon napa swa. Parey nou dir, sa joie de vivre ki ou'n toultan annan, eski ou'n vwar la petet apre sa 2 an, ou'n reganny sa joie de vivre, ouswa kan ki ou pe petet mazin sa joie de vivre, sa gapi ki nou ti konnen? Selman mon pa byen. Mon pa byen ditou, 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 ditou. Anyway, kwa fer? Manman tousel. Lakaz in kraze, e mon ti kontan mon lakaz. Terib. Kan tou la i kraze, 8 mwan edmi mon viv, mon reste anba lavarang. Anyway. Dan laletan maren, Julita Adila i dir ki'n perdi en kantite dan sa lensidan. Sa leksplozyon i reste en levennman ki mark li e osi tromatiz li. Ou ankor annan sa troma, tapaz, ou annan sa laper. Mon annan en tapaz, me ki i anvole, ki menm lakaz dimoun i fer en tapaz, me ki i anvole konmsi, gro tapaz. Fodre petet laba mon leve, mon pa konnen mwan menm. Mon ti pou admit de fwa. E sa mon dimoun ki komi thyroid mwan, dan maladi kronik, prezan, le kalsyonm, mon ganny sa kalsyonm, dehann mon strese, mon dehydrate, mon tou la. Kalsyonm dehann, mon al lopital la. Ziska mon ganny problenm koumsa, ou konpran? La de fwa mon antre sorti. Mon piti la ki monte desann ek mwan. Kan ou ti deor lakaz, mon demann personn vin kraz lakaz. Enn ki ti la, mon kouzin la. Laboutik, li ki'n ed nou en pe. Konmsi dan welfare. Laport, kabine, lavabo, li ki'n donn nou. Mon pa ni deryer lo pla konmela, mon krwar. Ti kite pour mwan, kan mon manman mwan in mor. Prezan mon tourn kot Fort Portal la. I demann 4000 kek roupi, ti mon koumsa, kan mon ti kit travay, mon ti devret vin claim. Mon pran mon 4000 roupi, mon frer. Ti koumsa lavi. Kan fer nanryen, mon frer. Mon ser li osi, la dezabilite li osi. Ganny son 6000, sepa kwa, me olye ta larzan, konmsi. Se pey elektrik, pey delo, mon ki pou pey tou keksoz. Mon pe espere menm, pa tann nanryen, mon dir ou. Avan sa ki ti dan group dan Petit Paris la, mon pa trouv zot pase zot osi. Ler ti pe dir mon met kes ankour, mon pa ni konnen nek dimoun, pa vin dir nanryen zot. Mon kontan, mon lakaz in aranze. Selman mon lakaz pou konplete, enn mon bann manm fanmir ki'n ed mwan pou konplet sa lakaz. E la, le 7 pe al ganny 2 lannen, mon pa ni war personn pase, e mon'n fini perdi tou sa ki annan dan mon lakaz. Mon la pe espere ziska la, mon pa tann nanryen, ni koz lo la, pe koz lo la. Pa ti ganny nanryen pour sa ki'n kase. Mon ti ganny larzan zis pour repar sa lakaz. Si a ti vini avek NMA Cascade, si a'n vini, vin gete, pa ti vini 100 fwa. E sa finalman, sa larzan ki ti pe donn, pa ti aksepte. Li donn en kantite larzan ki'n kapab repar sa lakaz. E kwa ki reste la egzakteman pour fer? Be mon lakaz i vid, be mon bann zafer ki mon'n travay dir pour mon ganny met ladan. Tou keksoz in ale, napa nanryen. Mon'n travay dir tou mon lavi, mon met mon keksoz dan mon lakaz, mon'n vye, mon pa kapab travay ankor pour al rode. Prezan zis mon la, mon pe ekoute, pa tann nanryen ziska la. Kot lakour Madanm Edmond, pour le moman lakaz in fini kraze. Kot sa lakaz ti ete, la i zis son fondasyon. En manm sa fanmir, Daniel Edmond, i dir ki pandan sa 2 an, zot in fer plizyer prosedir. An se ki konsern zwa de viv, i la, menm si dousman. Nou, kot nou, lo nou kote, bann dokiman ti'n fini pare, me apre nou dir nou fer en pti azisteman pour fer keksoz en pe diferan. Alors nou'n bezwen resubmit plan kot Planning. E nou pe espere, kekfwa, mon pa konnen, by next month, nou ava gannyen pour nou konmanse. Sinon, apre 2 an, nou rekonmans lavi, pe travay pa 100%, me selman nou'n survive sa 2 an. E nou pe look forward pour nou kapab retourn parey nou ti ete egzakteman avan. E pa konnen ankor konbyen letan pou ale. Selman nou ankor la pe espere, annan pasyans. E sinon nou'n repran e nou pe kontinyen dousman, dousman. Eski ou vwar sa zwa de viv pandan sa 2 an? Anyway, pa 100%, akoz ou lavi normal, mannyer ti ete, in kase, konpran? Me selman, kanmenm, non, annan sa zwa de viv, wi. Me selman, i pa 100%. Me selman, nou bezwen kontinyen ek lavi. Keksoz i arive unexpectedly. E nou napa kontrol lo la. Me, anyway, depan sak endividi osi, sak fanmir, mannyer zot repran, i annan ki pran vitman, i annan ki pou pran lannen, de lannen avan ler i kapab fini repran. Me nou, nou'n kapab, antan ki fanmir, nou'n repran, refer ase vit. Menm nou pa ankor ariv 100%, me selman nou'n refer, nou santi nou much better, e dousman, dousman, nou pe esey tir sa trauma, pe esey bliye ki'n arive. E pa lwen avek kot sa leksplozyon ti arive, trwa lezot lakaz ti konpletman detri. 2 an pli tar, enn in konpletman rekonstri e de ankor anba konstriksyon. MNA pour distrik Cascade, Philippe Monti, i dir ki pandan sa 2 an, 98% lakour ki ti'n andomaze in fini repare e bann ki ti bezwen kit zot lakour in fini retourn kot zot. A mon konesans la, ler mon pe koz ek ou, i reste anviron petet en trwa a kat lakour ki i reste pour repare. Me travay, mon'n follow up ek SIA. I annan sak sa bann case ki mon pe nonm ou la, kekfwa sa kat, i bann sitiasyon spesifik. I annan ki nou ti'n donn zot emergency house, zot pa'n oule deplase. Me laranzman pe fer dan distrik menm la, ki i annan en landrwa nou pe aranze pour nou kapab bouz zot. E SIA in fini travay lo nouvo design pour zot lakour, ki en duplex, e pour konstriksyon konmanse byento pour repar zot lakaz. Apre, i annan en garson ki li, i ti dan en pti lakaz an tol anler Petit Paris. I annan en lakaz an cement board ki SIA pe al fer pour li. Apre, i annan lakaz ki'n fini konmanse, mon war. I annan lakaz ki site in fini clear, konstriksyon pe al konmanse. I annan ki, bann mon pe koz ou ki'n en pe an deryer. I annan ki, mon war konstriksyon in ariv apepre lanmwatye. I annan lakaz, obviously, ki en pe letan in fini konplete, tou dimoun in bouz kot zot. Bann flat PMC, tousala in fini ganny repare. Me byensir, mon pou bezwen fer remarke ki i annan enn de bann pti defayans avek serten travay ki ti ganny fer zis apre leksplozyon. Anler kekfwa travay, ou konnen, travay in ganny fer en pe vitman pour ki bann dimoun i retourn kot zot dan en lespas letan ase rapid. I annan enn de bann pti defayans, me tousala bann zabitan, as and when sa i annan, zot fer nou konnen, mon eksplik zot ki pou fer. I annan plizyer dimoun ki'n kontakte mwan, zot in fer kotasyon, kontrakter in vin gete, in anvoy kot SIA, zot in reganny en asistans pour rektifye sa bann pti defayans. E ti annan sa lasistans 1 milyon roupi ki gouvernman ti sipoze pe asiste bann dimoun, ki mannyer sa osi in ale? Be, ti annan en lalis lakour ki zot ti tonm dan demolisyon, ki ti sitan ganny sibi domaz, ki zot pa ti pou kapab ganny repare, ti pou bezwen ganny demoli. E tou sa bann lakour, zot in ganny zot peyman 1 milyon. I annan zot in deside pour zot upgrade zot lakaz, zot in pran en loan, zot in azout lo la pour zot fer zot lakaz en pe pli modern. I annan en ka spesifik ki mwan mon konnen, sa peyman in ganny retarde akoz proze ki sa fanmir ti anvi fer ti pe desot sa bidze, ler menm ou pou azout sa milyon avek, zot ti pou napa sa bidze pour konplet sa proze. Sanmenm sa ki sa peyman in ganny retarde akoz gouvernman pa'n oule release sa larzan tan ki zot pa ganny lasirans ki ler sa larzan i ganny release, sa proze i pou ganny konplete. Me sa fanmir nou'n relocate zot, zot pe reste dan en lakaz Ile Soleil pour le moman, me mon mazinen bann negosyasyon i kontinyen pour ki zot larzan i ganny release. Me apard sa, tou bann lakour ki ti sipoze benefisye avek sa 1 milyon, zot in gannyen. Sa morso semen ki mont Petit Paris pour al Cascade, sa bus stop ki 2 an pase ti nepli egziste, i la. E sa batiman zis obor in rekonstri. Lot kote semen kot CCCL ti pe fer son bann travay pandan en bon pe lannen, ou ti souvan antann tapaz bann masin. Me la i silans. Sirman, menm apre sa 2 an, zabitan Cascade Petit Paris pe demande mannyer sa leksplozyon in arive, me ziska prezan, zot ankor pe esper sa leksplikasyon. Mazin sa dibri ki ti arive le 7 Desanm 2023, kot lakour, batiman, biznes ti ganny desire. Me ziska prezan, pa gran leksplikasyon. Ebyen, sa i anmenn nou alafen sa enn bilten. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.